Along Hojai district labangso ahavar ingdeng 33 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ilitum nangkele, nonhet nangkele, nangkelelo. Lasi laso ahavar along pini nelitum kevang pen nanglitum akengri along nelitum nangchiningri lapen nelitum khobor nangcho-en labangso amei along mei chari pon mei ingphu kehai lapen nelitum vangrapet museum lapen library a secretary Monsing Teron lapen nelitum along klembangphu Mohendro Teron mate Teron Gunda lapen labangso ahavar along alunsepi ni Rojoni Timungpi lapen Besangho lapen ingdeng 33 labangso ahavar mesen miat pen kepachuni aphan labangso Tirikam Amei mate reception committee a president, vice president, working president lapen kongchunbang lapen Hojai district along jutang havar amei along klembangphu bangphi lapen labangso Jammohondol arong arong asar lapen kethe kiding riso ejang korte ingjir atum lapen bong mumar atum. Aphrangsi nanglitum aphan nelitum Karbi Jutang Asong mate KCA Central Committee ahin pen nanglitum aphan ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. 1974 pen pining an ilitum kachingrum, kachethan, kachimum along halaso ahut ilitum aphan atovar nangkejapi pon Janasing Terang, Karlitang Janasing Terang, alangli ke kechengsi ameiphu lo, lapen kechengsi akongchunbang ke Roy Enghi, alangli ke non puta dolang. 1974 ke neli ta neli mahang thekthelang. Ta halaso ahut pensi labangso asong amahang nangthek pen chimit mepin pen ilitum labangso Karbi Jutang Asong alanglitum chari pen ahavar tin along ke non pining an ke ingdeng 33 lang. Hala jitu youth festival abang ke lake pining an ke ilitum labangso avaikang along ilitum ladak itum dhorom alam chi-ur nangne, ilitum politics alam chi-ur nangne. Dhorom along ke komane komane ke kekroidun abang dokok ta thailo. Lapen politics along ta mane ke Congress keklem abang ta dolo, mane ke BJP keklem abang ta dolo, mane ke AGP keklem abang ta dolo. Lasi halahai ke isi amethang kerengji aphan isi abang ta choklem dolo. Anta ladak abang ke ilitum ajutang jubat elam eki labang ke ilitum esomar kechinghon ason thotsi anuttin ta chinghon nangji. Lasi nanglitum aphan nangchiningri. Lapen nanglitum akengri pini kevang. Nanglitum akengri kevang ke nelitum jongjung ale aphan le kevang kali. Ladak pen nelitum pini ale longji pu aphan le kevang kali. Nanglitum aphan nangchiningri, nanglitum aphan nangchoparju ke, ba ilitum kadokave kengkam isi donang, elongvet avaikang donang pu abang ke mo kesung keboi ahut tame ilitum cherap thekji. Itum jongsi eklaivet dolo pute bangso atum ta nangkaphere do. Labangso aphansi pini nanglitum akengri along nelitum heloving pen sitame pini nelitum son suri asai ilitum sitame nanglitum akengri vanglo. Labang ke bang kaprek aphan kali. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Elam eki ta isivet, epindeng sumpot ta isivet nangji, ejutang jubat ta isivet nangji pu amen pensi pini nanglitum akengri nelitum nangchiningri aphan kevang. Lasi ning thelo, ning arongpiklo. Lason Hojai district along ta ilitum Karbi do pu labangso ilitum chepaklang un thek, chingrum thek, lake tangka poisa ke ilitum bor-ilo pulote ilitum nong pen amelong thekji. Anta keklem aning hang nangji mati. Monit atum aphan ke kapangrum abang siksak o, kachingrumlo pulote labang ke chingrumlo pute pan siksaksi. Athema nang neli kadokave ining kehangsi kachingrumlo mati. Anta kapangrumlo pute kasiksak. Anta laso kapangrum nangji ta ilitum adaito do. Siksak jonghe le siksak pusitame ilitum bor-i nangpo. Ilitum akhei, methang ajutang jubat. Non isi apor alanglitum ha 1974 ahut ke gari ta avelo, motor ta avelo, ajat ta avelo. Anta alanglitum Emethang jutang jubat reng nangji, epindeng sumpot kaiketa do nangji pu ajoine si alanglitum halaso amahang patheklo mati. Halaso tangka poisa ta kechorong athai ave jada ave. Nanglitum ladak sitame non nelitum ta neli po ke dak Borbahasi amahang kethek. Nelitum neli hem original ke Recho Hidi. Hadak Sum Ronghang hem athengno non neli kedo si Diphu dokok chot. Lasi ladak apindeng sumpot ta nelitum ta thekdun longlo, nelitum pikrai ahut. Neli netum ta mekhela chador si kachingthang saidelo. Kalima ala arta dumuchot chot ke chini tahailo. Borbha Kandora along mani atum an tame, ingkalapu Chaibuk Sangsuki along ta mekhela chador si kachingthang abisilo. Ta non ke ilitum chelangmepiklo, methang pindeng sumpot kadokave kachingthang abang chihungpiklo. Kachihung lake isi keme angtheklo. Komane jongsi laso sai ta klem thekserlo pute lata isi voreng avarsai ba isi amethang akeng kacharjap isi avarsai longpo alangli ta. Emethang pindeng sumpot pen. Lasi sopinso atum aphan choningrilo, lason avai kanglonglo pulote, ontoto non adin akai ke isi akejoi kedokok, lapu ho epak abangke kadokave ta nangcharvak pen kevangji aphansi choningrilo. Kap choi hongthor jongsi ave pini pusitame poho epak charvak pen, risomar atum te poho kelok, sarmar atum te poho ke-er, lasi lahai, nimarli atum aphan putengai tangte alanglitum ke kaiketa ilitum pindeng sumpot nangpareng piverlo alanglitum ke. Lasi alanglitum aphan choro nangji. Lasi non ilitum labangso a-festival bilo pulote ilitum kopilo ale longpo. Kisuman atum question nangkuri. Nangne pini ale kechethek longle. Kali mati. Anta ilitum ta non apor, non ave ke ilitum aphan apor nangketangsi ilitum ta bor-idun nangkoklo. Ilitum ta kengkam chejordun nangkoklo. Nanglitum aphan pachini long pen neli ning arongji, alanglitum ke extended meeting nangdunver tilo pu neli ong, neli paiteng tipi masi neli ong pusi hanglo. Lasi haladak Morigaon district along kedo a-Karbi atum aphan chijinso meme. Akuran cholo alangtum ke. Alam aki thekthe pinlo. Anta alanglitum ta chuning pen hala havar a-festival abang arong aje abang epi-elo. Pining ta pipo. Pining abang latum along isi a-problem abangke lang the dopik. Si asau pa papi chaji latum. Lasi alanglitum ke alam aki thekthe pin tame emethang jutang jubat reng nangji. Karbi pu amen pen alanglitum ta labangso havar amei ke alanglitum bilo. Lasi alanglitum aphan choro re un-e. Lasi non abang alanglitum isi proposal nangpilo, la kethip ketheng hai abang nelitum workshop pidam bomlo, alanglitum theklo, kekan kelun ta theklo. Non abangke nelitum la elam eki bhakha jitu laso adan prodan nelitum kachingki chethan kosonsi kethekji ma, halaso abang nanglitum, nelitum aphan workshop nangpi nangji pusi nelitum aphan nangchoningri nangpale. Lasi nelitum ta non la havar rong aje jutdetlo pute labangso workshop hadak pidampo. Chiklo jon bak nangji laso workshop lahai kebi ke. Thekser thekser atum aphansi pon pen non kosonsi elam eki kethekji ma pu labangso abangke nelitum bor-i ponpo. Lapen non nanglitum matha nangne, pa aningkan klemkle pin, damde pin, thekthepo pu nanglitum mathadet tahai mene. Lasi neli isi example pidam ingtung, la aphrang BJP a-government kedo ahut la George Fernandes si alangli defense minister lo. Halaso si NSCN la jitu Naga atum he, arlo do atum, latum overground vanglo, ceasefire enlo. Naga atum ta kachingki no ke ili halaso si mati kilu kachingki no ke latum ta. Kethek atum ketheklo he, kachingki no atum si ke-ong mati latum ta. Amatsi hadak inut la police officer damlo. George Fernandes vangji apot lasi nanglitum march past dam pini abang nangtum klem nangji pu laso abang nangpo pini salam pi aphan, alangliphan karchuji aphan. Labangso officer damlo, nithom thanlo latum aphan, la left right pu anat ta thekthe. Nithom thandet ta left kopulo ne right kopulo ne latum parlin parlo lapte chetondet detlo latum. Lason ajalo. Lasi amat inut abang pulo non. Lapu kalilo sir. Latum aphan training than-i pote asal paprek chet nangpo. Amat adung thengpi arong dolo. Halabangso thengpi aro tengdam, arvo tengdam olo. Anke akeng arvi nasi kok krailo dola thengpi arvo do he. Akeng arvi kok krailo anparke latum aphan ke left right pu kethan detlo aphi abangke. Anke la akeng pachijor abang kosonlo. Patta ase, patta nai, patta ase, patta nai pusi thanrong lo. Anke aphi abang ako thanlo, jungle ase, jungle nai pu, la left abangke jungle lo, patta lo la left abangke. Right abangke jungle nai lo. Lason le jane. Lasi, lason le than abangke arnisi pen thekdet. Pu lasi halatum ta keklemkle ongsi thekthedetlo mati di. Lasi nanglitum ta matha nane, nelitum ajutang iba ta klemkle ningkan dopilo, therak me klem thekthedetji bo. Nanglitum ta thekji. Kethekthe thangta ave, athe pada Karbi Anglong angbong si nanglitum kenangdodun kok mati. Lapu ta Karbi Anglong, lapu ta Karbi Anglong lo kalima. Ako donrap kadokave ta sob Karbi Anglong pensi donrap saidelo. Lasi bang nithom acharli pen thekthe angbong me, arnisi angbong me ke hala thengpi arvo kokrai ke alangtum ta thekdetlo mati. Patta ase, patta nai, patta ase, patta nai, ma thekdetlo atum ta. Lasi ilitum ajutang jubat ta kethekthedet thang alam ave. Sum Ronghang kedo ahut nelitum la workshop bilo, itum Recho Hidi along. Ingleng hem oso kethekthe nai lo, lahelo inut lo. Amei ke kethan abang ta Protap Ingleng pu non chevai kelo. Alangli ke instructor lo, alangli ke kethek ser amuti lo. Protap Ingleng si thanlo. Anke laso so arni abang ta rengsodun lo ke, punishment chodun lo. Amei ke aphi abang ke rengsodun, ma katherak lo abang ke. Amat ningke nelitum si ke-organize mati. Amat pulo sir neli ke dodundelo. Pi apotlo pu. Ekdom so sir hai pik mo. Arni abang ta punishment nangpi pu, pi apotlo pu. Ne thek-un-edet tilo hala nimso kerung ekeng ta chijordun thekthedet ti pu. Laso pini lo pare. Nangki risomar mati ko, kosonsi kethekthedetlo pu, pudunbomlo he. Amat Ingleng sir aphan pulo, jo laso so ke kat pu do. Lake ekdom nangli ekdom punishment pi-o ti ma, lasi katherak pen.